Bárshege assalawma áleykum. Nókis mashın bazarında búgin júdá ájayıp túrdegi mashılar túsirdik. Jılı góne bolǵan mashılar júdá kóp boldı. Azǵana miynetimizdi bahalap, kanalǵa qızıl подписаться túymesin basıp ketseńiz, biz sodan motivaciya alamız. Biz sizlerge kerek ekenbiz, bizlerge qollaw bildirip atır eken dep, ele de zor kontentlerdi túsiriwge biz háreket etemiz. Sonıń ushın videoǵa layk basıp, kanalǵa подписаться bolıp, óz pikirińizdi kommentariyaǵa jazıp ketiń. Húrmet penen, Bahram Társenbaev. Bazardan eń birinshilerden bolıp usınday úsh porshın, yaǵnıy sarıǵa boyalǵan, jumıs islewge tayın turǵan usınday Matizlerden basladıq, aǵayler. Neshinshi jıl, aǵa, mashın? 11. 2011. Probeg qanday? 250. 250 mıń taza probeg. Metan bar. Metan bar. Korobka xodovoy, sharovoy. Motorın keshe koleslardı jiberdi. May jemey ma motor? May jemeydi. Rul gidravlika. Aldınǵı eki ayna elektronıy, artqı eki ayna ruchnoy. Kraskası qanday, aǵa? Kraska joq ta, ne ǵoy? Tekserip aladı, qullası, iyesi menen kelip. Kórip ala bersin, aǵa, sonday 11 ǵoy endi. Endi qızıq jeri bahası, aǵa, bunıń. Bahası? Awa. 26 bolsa beremen. 26 bolsa, bitta pay qazı bar ǵoy. Awa, pay qazılar bar. Qaytaman. Telefon nomer aytıń. 90-nan. 90-nan. 652. 652. 75. 75. 28. 75 28. Boldı. Minekey, aǵayler, 26 millionǵa, menimshe, jaman variant shıǵıp turǵan joq. Kelip kórip, ustańız benen sóylesip, maqul kelse satıp alsaq boladı, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayler, kommentariyaǵa kóp jazılatuǵın edi, Sparklerden túsir dep, mine, sizler ushın Sparklerden tawıp kelip túsirip turmız. Neshinshi jıl mashın? 2020. Oblitsovka ózgertip, nomer tómenge túsken, obodoklar salınǵan, ballon protektorlar мощный. Probeg qanday? 90. 90? 91. 91 mıń taza probeg. Kraskası ne? Родной kraska. Родной. Tekserip aladı. Пятно, qırılǵan, jırılǵan hesh nárse joq. Так. Mashın mexanika. Metan salınǵan. Aynalar elektronıy, боковой ручной. Tablonlar usınday taza tablon. Mafonlar usınday mafon, mine. Videoregistrator, antiradar, onday zatlar joq. Chexol, polik bar, linoleum joq. Qızıq jeri bahası endi. 100 aytıp atırmız. 100 aytıp atırmız. Shıqqan cena boldı ma? Bári mashın bazar endi Spark kóp ǵoy. Házirge. Bılay anday qońsı-qońsı jora-pora sorap turǵan joq pa degem ǵoy. Bermey turǵan cena bar ma, soǵan xabarlassın adamlar. 80-ge bermey turman. 80-ge bermey turıptı, sodan ótip xabarlassın. Telefon nomer aytıń. 91. 91-den. 097. 097. 20 00. 20 00. Boldı. Aǵayler, barlıq maǵlıwmatlar aytıldı. Túsinbegen jerlerińizde iyesiniń ózine qońıraw etip, sorap, sawdalap, satıp alsańız boladı. Satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayler, xalıqbap mashınlarımızdan Matiz úsh porshınlardan. Úsh porshın bolǵanda da házir barlıq maǵlıwmatların soraymız. Mashınǵa 8 diskler salınǵan eken, ballon protektorları jaman emes, kún salqın. Так, neshinshi jıl mashın? 2009, probeg belgisiz ba? 267 mıń taza probeg. Так, mashınǵa itibar berip qaralǵan eken. Aldınǵı eki ayna usınday elektronıy, artqı eki ayna ruchnoy, bokovoy usınday ruchnoy. Deflektorlar salınǵan, eksport variant delinip atıptı. Deflektorlar bu jaqqa da salınǵan. Так, metalları bar mashında. Antiradar Neoline'nıń jaqsılarınan bar eken, joqarı qaraytırılǵan usınday chexol, polik, linoleumları bar. Mashın qullası bılay qaraǵanda salon kórinisleri мощный. Kraskası qanday? Alǵan jerler, tiygen jerler bar, ústine alǵan jerler. Biraq almaspaǵan hesh jer. Tekserip aladı. Qızıq jeri endi bahası ǵoy bul. 26 dep atırman ǵoy. 26. Shıqqan summa boldı ma bir bermegen? Polnıy shunqı. Polnıy shunqı ma? Polnıy shunqı. Усилитель, kolonka bári bar, pianino. Tek kuzovqa kite qaraw kerek eken, bolǵan eken. Kuzov kerek bolǵan. Bermegen cena boldı ma? Soǵan ne xabarlassań. 22-ge sorap turıp edi. Soǵan bermedi. Ótip xabarlassın. Telefon nomer ayt. 93. 93-ten. 274. 274. 33 33. 33 33 boldı. Minekey, aǵayler, barlıq maǵlıwmatlardı ayttıq. Basqa túsinbegen jerlerińizdi kelip kórip, ustańız benen sóylesip, másláhátlesip satıp alsańız boladı. Satqanǵa, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayler, Onixtan kóremiz. Onix bolǵanda da usınday tórtinshi poziciya, 1,2 turbo motor bolǵan, avtomat korobka menen islengen usınday Onixlarımızdan. Disklarında parq boladı, mexanikaǵa qaraǵanda jaqsılap itibar berseńiz boladı. Onnan da qala berdi, mashinada бесключевой dostupları bar. Так, mashina ishki kórinisleri mine usınday. Evakur poliklar taslanǵan, tórt ayna avto, elektrousилительный ruller bar. Avtomat korobka dep baǵana ayttıq, monitorlarımız usınday úlken monitorlardan boladı. Bunıń besinshi poziciya menen ayırmashılıǵı lyuk bolmaydı hám de sidenka usınday polnıy material boladı. Al besinshi poziciyada eki qaptalı usınday koja, ortası material boladı da. Odan keyingi poziciyada polnıy koja boladı. Ne, kondicioner, pechka bar, klimat kontrol joq. Бесключевой достuptı ayttıq, endi ana ne bar? Zaryadnik bar. Usı jerde mine barlıq funkciyalar, stabilizaciya, anaw mınaw, start-stop mashinada. Giltti tıǵıp, burap júrmeytin qıylı. Mashina metan, benzin? Benzin ba, taza benzin. Benzin bolǵanda buǵan 80 quya almaysızlar. Quyǵan jaǵdayda motordı kapremontqa alıp keletin jaǵdaylarǵa dus kelesizler. Sonıń ushın buǵan jaqsılaw benzindi quyǵan durıs. Ózim 10X alǵannan keyin, 10X aydaǵannan keyin bul haqqında kóp maǵlıwmatlarım bar negizi ózimniń. Tak, artta usınday parktronikler boladı eken, yaǵnıy sensor datchikler bir zatqa jaqınlaǵan waqıtta qáwipten eskertiwshi. Neshinshi jıl, apa, mashina? Aw? 25 pa? Taza eken da mashina. Probeg qanday? Probeg. 6300. 6300. Salonda qansha bolar bahası? Salonda bahası qansha bulardıń? Salonda bahası qansha? Paketi? 180. Siz qanshaǵa aldıńız? Endi mashina bazarǵa qansha shıǵarıp tursız? 170 aytıp otırmız, kelisemiz. 170 aytamız, kelisemiz. Bir shıqqan summa boldı ma, mınandayǵa ber dep, ıqlaslanıp alaman dep. Qanshaǵa bermedińiz? 160qa bermedi. Sodan ótip xabarlasın onda, ya? 160qa окончательно. 160 pitedi ma? Telefon nomer aytıń. 90. 90lıq. 701. 701. 57 30. 57 30. Boldı. Minekey, aǵayinler, paket 10X minemen degenlerge esesine usınday qılıp chexollar salınǵan. Mına altın ǵoy, mashina paket, kelip kórip, sóylesip, satıp alıp, satıp alsańız boladı. 160qa berilmedi deydi, soǵan beremiz dep otırıptı endi házir. Ne qılayın, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayinler, Kobalttıń paketi emes, 2021-jılǵılarınan kóremiz. Mashinanıń klapanı da ashılmadı, ulıwma taza delinip atırıptı. Probeg qanday? 105. 105 mıń taza probeg. Kraskası qanday? Родной. Родной. Mashina avtomat pa? Bir kórseteyik, ne zat salındı, ne zat alındı. Metan bar eken, ya, mashinada? Поколение простой? Простой metanları bar. Salonda ne ózgerisler bar? Tak, chexol, polik, linoleumlar bar. Mınanday obshivkalarǵa usınday kojанıy zatlar islengen. Mashina bılay antiradar, videoregistrator degen zatlar joq qoy, ya? Mınanday zatlar salınǵan, xromlar. Kraskası taza sirá. Tonirovka artında, aldında joq. Qızıq jeri bahası endi. 128. 128. Shıqqan summa boldı ma? Hali birinshi shıǵıw bazar. Birinshi shıǵıw. 128, biraq satamız konkretno jańaǵı. Awa. Sawdası joq emes. Awa. Sóylesemiz. Telefon nomer ayt. 90nan. 90nan. 704. 704. 80 05. 80 05. Boldı. Minekey, aǵayinler, Kobalttıń 2021-jılǵıları usınday summada mashina bazarda turıptı. Kelip, kórip, sawdalasıp, ustańız benen tekserip satıp alsańız boladı. Mınanday bári bir itibar berilgen de, qaralǵan. Al, satqanǵa, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, Sparklerden kóremiz endigi náwbet. 2018, ABSleri mına jaqta turıptı. Mashinada metan bar, korobka, motor. Jumıs joq ǵoy ulıwma. Yoq, yoq. Jumıs shıǵatın probeg emes ǵoy bul. Ne, замена maslonıń zatları turıptı mine. Probeg qanday dep edik? 128 boldı. 128 mıń. Taza probeg. Kraskası qanday? Kraskası родной. Kraskası родной. Mashina satıp alǵanǵa nomer podarka emes pa? Yoq, yoq. Qayaqtıń mashina? Деревня. Mashinaǵa jaqsı balalar salınǵan eken. Protektorlar мощный bolıp turıptı. Balon hám taza. Da. Tak, salon kórinislerimiz. Mashina ekinshi poziciya ma deymen, á? Awa, ekinshi poziciya. Ekinshi poziciya. Chexol, polik, linoleumlar bar, barlar qoyılǵan. Tak. Простой pult eken, ya, michigar emes. Michigar. Michigar ma? Awa. Anday ne bolıp turǵan joq ta, domalaq bolıp jabısıp turatın edi ǵoy. Shumka joq. Yaqshı. Bahası qanday, aǵa, mashinanıń? Bahasın 83 aytıp atırmız. 83. Ha, ústinde keliship qaytıp beremiz. Normalno qaytamız ǵoy. Normalno qaytamız. Sóylesemiz. Narazı qılmaymız. Yoq, yoq, Quda qálese razı qılamız. Telefon nomer aytıń. Telefon nomeri 90nan. 90nan. 703. 703. 17 77. 17 77. Boldı. Kóremen dese, qayaqqa baradı mashinanı? Sol Beruniyǵa bara ma? Gapleshaveramiz. Kelesiz be, ya? Anıq alatın adam bolsa kelemiz. Bar adam o. Boldı, boldı. Al, aǵayler, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Jaman summa aytılıp atqan joq. Aǵayler, Kobalttan kóremiz. Jáne bir Kobalt. 2021-jıl. Bul mexanika uqsaydı, ya? Avtomat pa? Mexanika. Probeg qanday? Probeg 78 mıń. 78 mıń probegi, sál azlaw eken. Родной. Kraskası qanday, kraskası? Arıq qapıda bar. Ne bolǵan oǵan? Ha, ishke ótpegen ba? Ishke ótpegen. Mashina mexanika deydi. Chexol, polik, linoleumları bar eken. Metan mına jaqta, mına jaqqa deyip qoysań, ya, jasırıydı ne? Benzin mashina deyseń ǵoy, короче. Metan, metan. Yaq, ulıwma da, ana mashinaǵa mingen adamǵa kórinbeydi da, anaw ne, benzin dep júre bereseń da. Videoregistratorları bar. Bári. Aha. Shumka. Shumka joq. Мягкий balon. Protektorlar taza eken mashinanıń balonları. Mashina jaman emes. Mına jaqtaǵı kraska dediń ba, esikte? E, mınaw ma? Astında, astında. Mınadan ótken be bılay? Shıǵıp ketti. Bılay ishke ótpegen uqsaydı mına jerden. Bahası? Bahası 125 soradı, kelse. 115 soradı, ne qılamız? 115ke soradı, ne qılamız? Sóylesemiz ba? Sóylesemiz, awa. Telefon nomeri ayt. 91den. 91den. 301. 301. 77 72. 77 72. Boldı. Minekey, aǵalar, mashinanı anıq-tınıq kórsettik. Basqa túsinbegen jerlerińizdi iyesiniń ózine qońıraw etiń, sóylesiń, sawdalasıń, ustańız benen tekseriń. Ne qılayın, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayinler, Lada Vestalardan kóremiz. Bir ózgeshe bir dizayn menen, bir sulıw shıqqan mashinalardan biri. 2018 edik, ya, jılın. Probeg qanday? 155 mıń. Kraskası qanday? Aldı, artı? Ne, ar jaǵında ma? Passajir jaǵın yaqshı kórsetemiz. Tak, balon protektorlar jaman emes, obodoklar salınǵan eken. Zat, ne ózgerisler bar? Metan, cetan. Metanı bar, mashina mexanika, aldınǵı eken электронный, artqı eken ручной, yaǵnıy мясорубка. Chexol, polik inoyımları bar. Заводской ústinde monitorlar da bar eken. Videoregistrator isleydi ǵoy, ya? Videoregistrator isleydi. Сиденье обогревler bar eken, ya? Круиз контроль, климат контроль barlıǵı isleydi. Trassalarda paydalanıp kórgen shıǵarsız, ya? Texnichniy mashina saz ba, jumıs bar ma, ya? Ya. Korobka ходовой, motor? Joq, aladı, aydaydı tek. Aha. Tak, art qanday, artın bir kórseteyik. Keyin be? O, metan bolsa da táwir-aq orın bar eken. Tak, eki, probeg qanshada, Bek? 155, 155. Ózińiz aydaysız ba sol probegti polnıy? Ne, mashina qalay, жёсткий ma, ne ma? Ne kemshilik bar bul mashinada negizi alǵan adam? Anday bir, mısal ushın, Nexia 2niń tormozın kóbisi jamanlaydı, farı menen. Bu da qanday zatlar bar, anday minus joq pa? 150 mıń som, bir xozyain. Bahası qanday, aǵa? 90 million. Shıqqan summa boldı ma, ıqlaslanıp ber degen, bermey qalǵan? Ya, ele búgin birinshi márte. Qońsı-pońsı jora-pora sorap turǵan joq pa degen ǵoy. Yaqshı. 90 million, kelisemiz normalno, Quday qálese. Mashinanıń ústinde sawdalasıp, ózimizge uqsaǵan adam bolsa, arzanlaw berip jiberemiz. Telefon nomer aytıń. Házir kórsetem. 99dan. 99dan. 454. 454. 77 00. Artı aldı, mınaw ma? Bolǵan ma mınaw? Endi bitta ne bar? Oǵan qaytadan. Qullası, usı kirel da. Onı vakuum menen shıǵartıp kiresiz. Awmaspaǵan, óziniń kireli, biraq. Родной barlıq detal. Boldı. Al, aǵalar, barlıq maǵlıwmatlar aytıldı. Basqa túsinbegen jerlerińizde iyesiniń ózinen qońıraw etiń, sóylesiń, sawdalasıń, bahası qolay kelse, satıp alıń. Satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵalar, Damastı kóp soraytuǵın edińiz. Mine, Damas sizler ushın appaq bolıp turǵan Damaslardan túsirip atırmız. Qanday, bir shetten aytayıq, neshinshi jıl mashina? Aha. Qáne? Polnıy shumka birinshiden baslayıq. O, monitor mashina turıptı ǵoy, asha sala. Astı nesi bar? Qara. Zorınan bunı lyuleniń bar. Galosh bar, chexol bar. Aha. Polnıy shumka mashina. Aha, tonirovka deysiz. Awa, tonirovka bar. Videoregistrator bar. O. Monitorıń bar. Qolǵa ana shıǵanaq qoyatınıń bar. Mınanday barıń bar. Joqarıda mınanday ishten ákel. Mına jaqta joqarıda barlarıń bar. Pioner zor kolonkalardan qoyılıp turıptı. Kemisi joq deyse. Astı da shumka, torpeda da shumka, polnıy shumka. 13lik jumsaq balonıń bar. Eń zor balonlar. Metanı bar. Metanı keshe jaqında qoyıldı. 27ge deyin akt hám, sertifikat hám bári tayın turıptı. Mashina jılı menen probegi qanday endi? Bunıń kuzov 25, jılı 24. Probegi 28 mıń. Kraskege, probegke juwap. Ortaǵa Quday dep aytaman, halal. Juwap. Mashinanıń bahası 85 million. Ózi bahası hám arzan deysiz, ya? Bahası hám arzan, 85 million 500 bolatın bahası. 85 million 500, awa. Endi ana mashinanı kórseteyik. Bunı mashina dep bir aylandırıp kórsetip jiberiń qáne. Mine, aǵaylar, kraskası menen basqa zatın jawıp ta turıptı mashina, saz eken. Alsań usınday tayının al. Mınaw, bul hám jılı 24. Probegi 8 mıń, ulıwma júrmegen joq. Zavodtan shıqtı ma, 2 mıńǵa deyin zavodskiy may menen turadı ǵoy. 2 mıń waqtında may almastırıldı. Bir márte may almastırıldı, bolǵanı. Basqa almastırılmadı. Basqa almastırılǵan joq. Solay menen turıptı. Metanı hám bar eken, ha, bunıń? Metanı bar. Anaqtan kelse, anaqtan, anaqtan keliń, qáne, qáne. Sanap ortańızda. Obodokları, zapaska ballonları ele túsken joq. O, paketi menen turıptı. Полный, заводской, garantiya mashina. Просто 24 bolıp qala qoyıptı da, ya? Jılı 24-lik bolǵanı. Metanı, poligi, ishler tósetilgen, probegi 8 mıń som. Bunıń hám bolatın bahası 85 million 500. Liniyaǵa без проблема qosadı ǵoy bul. Без проблема qosadı. Endi hár jaǵında kór. Liniyaǵa degenge az, biraq Damaslar qospay atır ǵoy, biraq. Bul jılı 24. Aha, jańa ayaqtan keleyin men ǵana bir. Birinshiden aytayın, bunıń без пробег. Yoq-aw. 1000 júrip turıptı bolǵanı, 1000. Mayı almastırıldı keshe. Birinshi may almastırıldı. Без пробег, 1000 júrip, полный шумка astı. Гидроизоляция, шумоизоляция, гидроизоляция полный qoyıldı. Monitorlar bári qoyıldı. Torpedań hám, astıń hám, tórt qapıń hám bári shumka. Ballonların kórset, ballonların. Ballonları tórtewi hám jumsaq ballonnan, eń zor ballonnan qoyıldı. Esikler regulirovka qılındı и pult salındı. Malibu. Bunıń hám bahası, без пробегtiń bahası. Aha, qansha? Sonda zatı menen 85 million 500. 85 pa? Bul hám 85 million 500, anaw 85 million 500, budan keyin 85 million 500. Úshewi de. Irımına payǵazı aytamız ba azmaz? Endi jańaǵı Rinat hám keldi, Muhammed hám kelip túsirip ketti, jasıratın joq. Kimnen kelip sorap kelse, tek haq qolına qayır pul qaytarıladı. Máselen, 90 million aytıp, 5 millionǵa aytıp beremen, 10 millionǵa aytıp beremen degen zat bolmaytın zat ta. Naq bolatın bahasın aytıp turman, 85 million 500ge aladı. Оформление, kredit alatın bolsa, kreditin bárin jumıslap beremen, bankige baraman, GAIge baraman, nomer qasına júremen. Qolına qayır pul qaytıp berip jiberemen bolǵanı. Boldı. Qayır pul qaytıp beremen. Endi bir telefon nomerdi aytıń, мощный, постоянно zvondasa alatın. 90, 90nan, 576, 576, 14 19. 14 19. Mashın ne turadı? Bazarda turadı. Bılay-bılay aydalmaydı. Qálegen waqıtta kelip kóredi, tekseredi, probeg, kraskaǵa halal, ortaǵa Alla dep ayta alaman, konkret mashinalar bári baha 85 million 500den. Keledi, kóredi, unaǵanı aladı. Boldı. Úshewi. Jańaǵı, awa, úshewi hám birdey baha. 90nan 576 14 19 degen nomerine xabarlasadı. Boldı, boldı. Minekey, aǵayler, úsh Damastı kórsettik, úshewine de itibar berip qalǵan, ásirese usı Damas mощный bolıp turıptı eken. Alsańız, usınday tayının alıń, jańa ózińiz isletip, ne qılaman deseńiz, дополнительно ústine aqsha qosıladı, и всё, sizler o cenaǵa sata almaysızlar. Bul mashinanı alasızlar, ózlerińizdiń komfortıńızǵa mощный qılıp aydap júre beresizler. Ne qıl deymiz, alǵanǵa da, satqanǵa da bereketin bersin. Alsańız, mine usınday tayın turǵan Damaslardı men лично ózim usınıs etemen. Aǵayler, Nókis mashın bazarınan usınday eksklyuziv mashinalar shıǵıp qaldı. Eksklyuziv bolǵanda nesi menen eksklyuziv bul mashın? Bahası menen, bahasın videonıń sońında aytamız. Jaqsılap qarap turıń. Bir iPhonenıń pulı dep alıpsız, aǵayler. Mashın bar ǵoy, ana, anday adamlarǵa jaqsı, jumısım rayonda, jańa, mısal ushın, svarchik aǵalarımız boladı, usta aǵalarımız, zat tasıytın aǵalarımız boladı. Mine, salasızlar, aydap kete beresizler. Mashınnıń kuzovına katta itibar berip jiberesiz. Basqa jerleri texnichniy, mashın saz delinip atırıptı. Korobka tórtew ma, besew ma, aǵa? Besew. Besew. Состояние чёткий. Aldınǵı ekeni электронный, artqı ekeni ruchnoy, ya? Awa. Mashın bılay saz. Mashın propan delinip atırıptı mashın. Magnitofon islep turıptı deydi. Anday aytadı ǵoy, bratishkalar qoymaydı ǵoy inilerimiz, ne? Mashina áper ajaǵa, mashina áper ajaǵa. Usını alıp, normalno aydap al, sosın turıp, mına tazasın áperemen dewge bir zor mashinalardan da. Kóp kúttirmey, mashınıń bahasın aytayıq. Mashınıń bahası 15. Zor eken mashina. Qanday mashınıń bahası? Telefonın berip alıp ket dep turǵanım. Telefonın berip ketshi. Boldı. Mashınıń bahası 15 million aytıp otırmız deydi. Окончательно pitetin summası 13 million deydi. Kelip, kórip, sawdalasıp satıp alsańız boladı. Mashınıń ulıwma jumıs joq ǵoy, aǵa, alıp aydaydı ǵoy bunı. Telefon nomer aytıp jiberiń. 99. 99dan. 99. 995. 995. 19 68. 19 68. Boldı. Minekey, aǵayler. 2005 jılı. 2005, awa. Sizler ushın kapitalkaǵa túspegen ele mashın. Mayda-shúyde kraska bar, a tak anday polnıy islenbegen mashın. Aslanında shirik joq hesh jerde. Domkrat ile me? Bul hesh jerinde shirik joq. Boldı, boldı. Al, kelip kórip, sawdalasıp satıp alsańız boladı. Sawdalasatın hám jer joq. 13 millionǵa Jiguli beredi me, bermeydi me, bilmedim, biraq. A, bul mashinalarımız endi Jigulige qaraǵanda sál современныйlaw. Ne qılayım, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin, aǵayler. Al, aǵayler, sırtlay sostoyaniyası мощный bolıp turǵan Nexia 2-lerden kóremiz. Nexia 2. Neshinshi jıl, aǵa, mashın? 2015. Sońǵılarınan eken de, 2016da toqtamadı ma ózi? Motor Dons, Sons. 1.6 Dons. Lyuks kondicioner dep aytıp jiberseńiz. Bul lyuks pa? Kondicioner joq, aynalar elektronnıy. Rul gidravlika. Tak. Ózi muǵallim eken mashınnıń iyesi. Jumısqa barıp kelip, aydap júrgen mashın. Tórt ayna elektronnıy. Rulli gidravlikaları bar, mashın mexanika. Mına bayraq ushın отдельно bir layk. Metalları bar, chexol, polik, yunon bar. Bılay esikti ashqan gezde ózi mashinanıń sostoyaniesi belgili boladı. Qaytıp aydalǵan mashina eken. Esikti ashtıq, mine, mashina sostoyaniesi meniń oyımsha мощный. Jaman emes. Óziniń jılına qaraǵanda bunıń sostoyaniesi zor. Metan neshelik? Júzlik. Texnический ne jumıs bar acaba mashinada? Alıp aydayma tek. Motor, korobka ходовой. Probeg qanday edi? 173 mıń. Bahası qanday endi, soǵan jarasa arzan ǵoy. 60 som. Kelisemiz. Shıqqan summa boldı ma bermegenińiz? Qullası 60 som aytamız, telefonda sóylesemiz. Qatıp qalǵan summa emes. Telefon nomer aytıń. 97. 97den. 359. 359. 28 92. 28 92. Boldı. Minekey, aǵalar, ájayıp sostoyaniedegi Nexia 2lerimizden. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Artın kóterip qoyǵan uqsaydı mine. Aǵalar, Jentranıń aqlarınan usınday мощный sostoyaniedegi jaqsı Jentralarımızdan. Neshinshi jıl, aǵa, mashın? 18-jıl. 2018, probeg qanday? Probeg 63 mıń. 63 mıń. Probegi az eken. Ózińiz aydadıńız ba deymen, á? Probegi az eken. Tak, salon kórinisi mine usınday. Qayaqtıń mashını, aǵa, mashın? Nókistiń mashını. Mashın mexanika, mafonlarımız mine usınday videoregistratorları bar eken. Chexol, polik, linonlar tastalǵan. Probegi ózi az eken. Tekserip ala beredi. Probegin hám, kuzovın hám, kraskasın hám. Kraskası qanday, aǵa, mashinanıń? Kraskası taza. Tekserip ala beredi baha nesin. Metan bar ǵo? Metan bar. Neshelik ballon? Júzlik. Júzlik. Qansha júrip atırsız sonıń menen? Ey, onı esaplap júrgen eshkim joq. Háptede bir aydaymız, júrisem joq. Bahası qanday, aǵa? Qızıq jeri da. Qızıq jeri, bahası 105 dep turman. 105ke kóp tá, aǵa, Jentra mashın bazarda. Arzanlaw aytıń, aqıp ketsin. Mınaw endi taza bolǵan. Ey, endi 105 degen menen 105 sanap berip atqan joq ǵo. Sóylesile beredi ǵo. 95ti ákelse, mısal ushın. Há? 95 million ákelse, mısal ushın. Kele bersin. Kele bersin, sóylesemiz. Awa. Telefon nomer aytıń, aǵa. Telefon 99, 99dan, 955, 955, 40 24. 40 24. Boldı. Minekey, aǵayler, 95 bar bolsa kele bersin dep atırıptı. Kelip, kórip, sawdalasıp, sóylesip satıp alsańız boladı. Mashinanıń kraskası joq, probegi az. 2018-jıl, mexanika, júzlik metalları bar eken. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayler, Nexia 2niń usınday mokriy JK reńdegilerinen kóremiz. Nexia 2 neshinshi jıl mashın? 2014. Motor Dons, Sons. Lyuks, kondicioner. Простой gidravlika. Aynalar ruchnoy ma? Motor Dons, простой gidravlika deydi. Aynalar ruchnoy. Salon kórinisi mine usınday, monitor, mine, мощный bolıp jayǵasqan eken da usı jerdiń óziniń ornına. Tak, mashina sostoyaniesi normalnıy. Jaǵday jaman emes. Probeg qanday? Probeg az eken, ya? Kraskası qanday? Baqıram, sessin bári YouTube kanal. Kraskası rodnoy. Qızıq jeri bahası. Bahası 60 dep otır. Buyaǵam 60 dep otırıptı. Kelisemiz. Bir 45 bar birewde, mısal ushın. Iya. Qalǵanın qarası edi bir-eki ayǵa. Iya. Ya? Tek naqqa. Tek, yaq, naqqa ǵoy endi, bir-eki ayda tawıp beremiz dep turıptı, 45tiń ar jaǵın. Iya, iya. Sonday ma? Yaqshı, telefonda sóylesesiz ǵoy. Áytewir jaǵday, konkretno satajaq emes, satajaqsız ǵoy, cena shıǵarıwǵa emes. Telefon nomer aytıń. 99. 99dan 063. 063. 72 91. 72 91. Boldı. Minekey, aǵayler, Nexia 2niń jáne bir jaqsı jaǵdayınan túsirip atırmız. Kelip kórip, sawdalasıp satıp ala berseńiz boladı, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayler, búgin Nókis mashın bazarǵa Nexia 2ler júdá jaqsı jaǵdaydaǵıları hám jaqsıları júdá kóp shıqtı. Bári 1,6 házir túsirip atırǵan. Bul da 1,6. Простой gidravlika, ya, bul. Eń probegi azı, meniń oyımsha, usı boldı házir meniń túsirgenlerimniń ishinde. 102 mıń dedik pe probegin? Ha, 202 mıń ba? 102 mıń dep esittim ǵoy men. 202 mıń eken. Tak, metalları bar, простой, chexol, polik bar, chexol joq, polik, linoleumları bar. Mashın mexanika. Jaman emes jaǵday. Chexol ne, alıp tasladıq pa? Juwdırajaqpız ba? Bar ma, biraq qosıp beremiz ba? Aha. Kraskası qanday? Kraska, podъёбka sarǵayǵan jerlerin isletip qoyıppan. Udar, udar joq. Motor tekserip ala beredi. Tekserip kórip ala beredi qálegenshe. Motor may jemeydi. May jemeydi. Qızıq jeri endi bahası ol. Bere berse aytamız, kelisip beremiz. Shıqqan summa boldı ma? Iqlaslanıp ber degen. Jańa keldi. Sonday ma? Jora-pora tanıs-panıs soǵıp turǵan joq pa degen ǵoy. Yoq, yoq. Búgin shıǵıp atırman. 55 aytıp atırmız. Kelisemiz. Kelisemiz. Telefon nomer ayt. 99. 99-dan. 244. 244. 64 25. 64 25 boldı. Minekey, aǵayler, Nexia 2-niń saylap alatın jerine keldi. Házir neshe, úshinshi Nexia 2-ni túsirip atırman. Kelip, kórip, sawdalasıp, satıp ala berseńiz boladı. Satqanǵa da, alǵanǵa da bereket bersin. Álbette, ustańız benen kelip tekseriń. Al, aǵayler, tórtinshi Nexia 2. Bir-birinen состояниеleri basqasha bolǵan, hár túrli bolǵan Nexia 2-lerden túsirip atırmız. Neshinshi jıl mashın? 2015. Bári eń sońǵıları eken da, 2016-da toqtadı ǵoy bular, á? 1.6 донс, люкс кондиционер. Люкс кондиционер birinshisi mınaw. Родной краска, motor ashılmaǵan. Kasko вообще joq pa? Joq, joq, joq. 76 mıń. 76 mıń júrgen ba? 76 pitedi. A, bahası ma? Probeg qanday edi? 130 mıń. 76 deydi mashinanıń bahası. 1.6 lyuks kondicioner deydi. Kondicioner bári, barlıǵı islep turıptı ǵoy, ya? Aladı, aydaydı. 76, 76. Metan bar ǵoy. Pitedi ma ǵoy, jańa aytılǵan cena, qaytan bar ma? Kelisemiz. 75 pitedi bizge. 75? Yaqshı. Telefon nomer aytıń. 91-den. 91-den. 387. 387. 27 50. 27 50. Boldı. Minekey, aǵayler, eń sońǵı Nexia 2-miz. Eń jaqsı sostoyaniedegi. Bahası arzan ba, qımbat pa? Kommentariyaǵa jazıp ótiń. Endi 1.6 lyuks kondicioner, kaskası 100% taza, probegleri de az eken. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin.